Já, við erum komin aftur og Logi komin hérna, komin að koma sér vel fyrir hérna hliðina mér. Til í þetta. Þetta fínt, það ekki, líður ekki bara vel. Jú, frábælega. Næs, mér líka. Við ætlum að halda áfram, næst það viðskiptafræðin og til okkar komin, hvað, það komin lektor í viðskipta á hagfræðideild. Katrín, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir, takk fyrir. Hvað gerir lektor? Hvað gerir lektor? Hann kennir nokkra kursu ári. Ok. Og ég kenni sem sagt bæði í viðskiptafræði og hagfræði. Mm-hmm. Og en þegar ég ekki að kenna þá ég að sinna rannsóknum og reyna að gefa út vísindagreinar sem að mæta ykkur við ykkur visku okkar allra. Það nú gott. Það nú gott að einhver sé að gera það. Það við erum allar einn af það sem erum verið þar. Glæsilegt. Herðu, viðskiptafræðideild. Þú varst einmitt aðeins að spyrja hana á þannig að byrja hvort það var ekki margir sem að væri þessari deild hér innan Jú, HR. Þetta töluvert stór deild. Í grunnnáminu hjá okkur þetta svona held ég svona 150 manns upp í 200 á hverju ári. Þetta kannski 500-600 manns í grunnnáminu hjá okkur. Og þá var það bæði í viðskiptafræði og í hagfræði. Mm-hmm. Hagfræðahóparnir eru reyndar töluvert minni. Einmitt. Skemmtilegt. Þú náttúrulega ert sjálf hagfræðingur, doktor hagfræði. Ég hagfræðingur, já, já. Frábært. Og hvað kom til þess að þú komst hingað inn í HR? Inn í HR, ég var að leita mér að starfi á sínum tíma og hérna sóttum hér og hefur líka bara afskaplega vel að vera hérna. Það mm-hmm. Kennslan getur verið svo óskaplega skemmtileg. Einmitt. Hún getur verið erfið og sumir nemendur eru erfiðir. En upp til hópa þetta alveg gríðarlega skemmtilegt. Mm-hmm. Og að sjá hvernig krakkar, ekki krakkar, heldur fullari fólk, þroskast og þróast með þeir hérna í námi alveg yndislegt, það alveg frábært. Mm-hmm. Og bara að þetta svo skemmtilegt að eigi samskiptum við ungt fólk og svona og bara, já, og sérstaklega þegar fólk ráðu að sendu námi þá er þetta alveg frábært starf, skemmtilegasta starf sem til er held ég. Já, hvað hérna, ég sem bán forriðin, já. Hver svona helstu áherslunar ykkar í viðskipta hagfræðideild í kennslunni og svona hvernig ætlaði að miðla þessu áfram? Sko, við erum með, eins og ég sagði, við erum með nokkuð stóra hópa en mm-hmm. við erum meðvituð það eru tímar það sem þið eru allir saman í fyrirlesturum svo erum við meðvituð það að fólk sé að vinna í smærri hópum þannig að það eitt af því sem við leggjum mikla áherslu á mm-hmm. fólk vinni saman í hópum þannig að það mynda svona ákveðin svona eining innan hópsins nú viðskiptafræðin og hagfræðin eru saman á fyrstu önninni þannig að ef maður er óákveðin þá getur maður svona tekið sér eina önn til lögsamáli mm-hmm. sko svo svona smásaðan splittast þau í sitthvar áttina en er alltaf svona ákveðin samgangur þarna á milli þannig eins og segja okkar hvað við segja okkar sérstaða er svolítið að vera með svona tölvert mikið á hópavinnu við erum líka að þróast í þá átt að þriðja árið allt kennt á ensku Já. Og þetta er hluti af því að við erum með alþjóðlega vottun EPAS-vottun svona alþjóðlega já, sem sagt, þetta svona ágæðin geðastimpill okkar nám mm-hmm. og hluta því alþjóðavæðing og þá reynum við að hérna, sem sagt, þetta svona ágæðin þróið, við byrjum náttúrulega íslenskunni og svo smá saman þróist yfir og þriðja árið allt á ensku, þannig að þetta skellir ekki á fólki svona þessu á fyrsta degi allt innu fara upplega sig á ensku, þetta svona ágæðin þróin og þetta gengið mjög vel, já. Líka fólk halda áfram með eitthvað svoleiðis erlendis Ég, fólk allar að fara í framhaldsnám erlendis þá er það búið að fara yfir erfiðasta hjallum Einmitt. Fyrir mig þegar ég fór erlendi, fór útlanda að hérna þá var það mjög erfitt að þurfa að svona höndla mm-hmm. allt á ensku frá fyrsta deg Svona til að, fyrir ekki að spyrja, er ekki mikil tenging við viðskiptalífið? Jú, það er líka mikil tenging, við erum með verkefni sem við vinnum með viðskiptalífinu Það að segja stefnumótun og slíkt bara unni beint fyrir fyrirtæki. Við erum með starfsnám, þar sem að fólk getur tekið sem sagt, kurs með því að vera bara í vinnu hjá fyrirtækjum og læra hvað þessi fyrirtæki að gera. Við erum með námskeið á fyrsta ári sem nýloki hér er sem sagt, nýsköpun og stofnum fyrirtækja. Mm-hmm. Þeir fólk bara lærir að stofna fyrirtæki og það reyndar allir í skólanum sem taka þátt í því þannig að það eftir að vinna með fólki úr öðrum deildum Emme. Og lærir allt sem þarf til þess að stofna fyrirtæki í rauninni. Næs. Það alveg smá krefjandi. Já, get tíma með það. Mjög krefjandi er rosalega skemmtilegt. Það er maður þá bara að vinna með einhverjum bara? Það er svona svolítið random með einhverjum vinnur, já, já. Og sálfræðinemar og viðskiptafræðingar setti saman. Viðskiptafræðinemar, laganemar, verkfræðinemar. Hefur aldrei þurft að leysa ykkur svona flækjur í því, ykkur svona drama? Við erum alltaf að leysa flækjur í því, við erum bara orðin góð í því, við bara kunnum þetta saman. En þetta er hluti af því að vera til, að geta unni með raunni hverjum sem er. Já, þetta er það sem þú getur lent í atvinnulífinu. Einmitt. Þannig að þú lærir það strax, þá verður það miklu auðveldra. Æðislegt. Ég hérna... Já, ég meina spurningu. Já. Er einhver áfangi sem þú heldur upp á í viðskiptafræðinni? Einhver einn ákveðin kurs?
Ég náttúrulega held mest upp á hagfræðikursana. Já. Ég kenni þá. Kostu meira í makró eða mikró eða hvað heitir það? Mikró eða makró, ég svolítið makró megin sko. Makró megin. Já, já. Þjóðafræðin. Þjóðafræðin náttúrulega, já. Hún var stóran sess í mínu hjarta. Það gott að vita það. Heyrðu, takk kærlega fyrir komuna. Já, við hérna ætlum næst að fá nefnda til okkar, Áskýring ætlar að koma í sófann til okkar og ræða viðskiptafræðina. Og tökum okkur bara eina, tvær mínútur langar til að leiðum hann að koma sig fyrir. Já, við erum komin aftur og til okkar er komin Áskýringi. Hæ. Ertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir það. Mikið gott að segja þig. Sömuleiðis. Hvað segir gott í dag? Ég bara mjög hress. Mjög hress, gott að vera komin aftur í HR eftir lokunina. Ertu mikið hérna í sólinni? Já, ég er aðlega upp á þriðja hæðinni þegar að læra. Það rosa gott rými hér. Já, allir töffarinn þar, sem sagt. Já. Þetta, okay. Þú veist, þú varst náttúrulega í Vestló. Þannig, þetta svona marmarinn? Marmarinn, já. Hann þú veist, marmarinn Vestló, þetta svona svipa sólinn í HR? Já. Ertu sólkonungurinn? Já, nei. Ég ætla ekki svara. Við ætlum ekki að koma honum úr jafnvægi, allavega ekki ennþá. Nei, ekki alveg strax. Ekki strax. Áskeir, þú ert hér kominn sem nemandi í viðskiptafræði, hvað áttu klára annað ár. Já, passar. Hvernig fílar þetta? Herðu, þetta bara mjög skemmtilegt sko. Og ég allavega, já, ég fíla þetta persónulega mjög mikið. Ekki bara? Jú, tengi vel við námið. Og finnst ég vera á réttri braut. Ok. Mm-hmm. Næs, nice. En sko það eitt sem að mér langar alltaf forvitnast meir út í, það þetta nýsköpunar já. Dæmi. Já. Og kannski fyrst bara segja mér aðeins frá þessum áfanga. Já, sem sagt nýsköpun áfangi sem þú tekur á fyrsta árinu, alveg í lok ársins. Mm-hmm. Og þar í raun alla deildir sem að koma saman. Það þá viðskiptafræði, lögfræði, sálfræði, verkfræði og hérna tölvunarfræði. Sem sagt annað ári tölvunarfræði. Og þar eru bara myndaðir hópar, í raun random hópar. Af svona 4-6 nemendum og þetta í raun bara stofnun, þú ert að stofna fyrirtæki og já, keyra það áfram í 3 vikur einmitt. Mjög skemmtilegt ferli og já, skemmtilegt, ja. Hún myndist áðan hún Katrín, þetta eru nemendur allstaðar að já, einmitt, það er nefnilega svolítið skemmtilegt af því að hérna, þú veist, í upphafið þá er mann alltaf að stofna fyrirtækið og þá, þú veist, eins og þá þarf maður að búa til stofnskjöl og gera hérna, þú veist, eitthvað þannig og þá er lagadeildin búin að vera eitthvað í því og þá getur þú, veist, hún græða það, verið svolítið því og á meðan ég sé meir þú veist, eitthvað sem tengt sena markaðsendingu eða viðskipta hliðinni og þú veist, tölvunarfræðingur getur sett upp, þú veist, einhverja prototypu eða whatever og alls konar þannig. Já, og það er... Já, það er svolítið skemmtilega koncept fyrst mér að þú veist, það er einn úr hverju deild í hópnum. Og þetta er keppni, svo? Já, þetta eru þá hvað, þetta voru 120 hópar og já, þetta eru, það er í lokin sigurveri og topp 4 eða 3 sæti, eitthvað þannig. Og hver var sigurverin í ár? Ég vil segja það. Já, ég þú og þinn hópur, já, þið unnið. Já, við unnum. Hvað hétu verkefnið ykkar? Við vorum með hérna Healy, heitir hérna forrið sem við vorum að hanna og þetta er raun búnar sem að hérna fólk með króníska sjúkdóma getur notað til þess að halda betri utan um einkenni sín og sjá raungögn og veist, getur einhvern veginn sé svona heildamynd yfir heilsuna sína. Já, við erum við fórum ekki það djúft að búa til og þetta er ekki klárt, veist, þetta voru 3 vikur þannig að maður er meira svona í hugmyndavinni, búa til áætlun, tala við alla helstu aðila sem að, þú veist, gætu hérna, þú veist, tengst þessu eins og við þurfum að tala í persónuvernd varandi gögnin og, og þú veist, landlækni varandi vottun og allt þetta ef við ætlum að vera tengt heilbrigðiskerfinu. Þannig að, og svo gerum maður einhverja bara svona smá prototypu og já, þú veist, kynnti til lokin fyrir framan hérna, þú veist, alla nefndina í áfangunum, í ár var þetta náttúrulega í fjarnámi, þannig að þetta var svolítið, það var áhugavert og tæklið þetta reynda mjög vel, sko, að hafa maður bara í rauninni gegnum Zoom, þannig, og var að kynna fyrir fram að tölvuna samt 500 manns hann á bakvið. Ja, mjög greinlegt að tækla þetta vel, það er ekkit, það er góður árangur að sigra svona keppni. Já, greinlega nota líka svona krafta úr öllum sem áttum. Já, en kannski svona lokaspurning, hérna, þú veist, af hverju HR? Af hverju ekki hvaðna? Af hverju komst þið hingað? Af hverju HR? Ég, hérna, ég valdi HR af því að ég hafði bara heyrt góða hluti hérna kennslinu og aðstæðina. Það er alltaf sama samruglega sem allir segja, sko, þetta er, og það er, hérna,
alveg rétt. En er það það sama og myndir segja við ykkur núna? Skilur einhver myndir spyrja? Bara einhver Já, þú veist, já, einmitt, þú veist, og ég, það sem ég fíla við HR hérna, eins og með hennan, þú veist, alla þessa áfoka, þú ert með tengingu við atvinnulegið rosa mikið og ég, þú veist, hérna, var að vinna með fólki sem að, með einhverju sem að vinna bara hjá CCP eða í einhverjum, hérna, þú veist, ráðuneytum út í bæ og, þú veist, kennarnir eru líka úr atvinnuleginu og eru að, hérna, frá sín sviði að kenna sitt en já og svo náttúrulega bara er svolítið skemmtilegt eins og með viðskiptafræðina maður svolítið náinn sko maður svolítið náinn hópur veist, þetta er 100 manns kannski ég veit ekki í hérna viðskiptafræðinni en maður samt maður alltaf saman henni í sólinni að læra saman fyrir próf eða fara í einhverja stofu og veist, fara í glærina saman fyrir próf Na, já, og vísu og ásatíð og allt þetta, já, já. Það gott, það gott að sé góð stemning, sko. Já. Það skiptir mjög miklu máli. Kennarnir líka, hérna, mælum við þeim að eins og er einn, hérna, kennari Axel Halleitran, þú veist, ef maður sendir honum póst bara í herriðu, hérna, dæmið, þú veist, ég skildi ekki alveg, þá yfirleitt bara, hann hefur hringt bara 30 sekundir seinna, bara á brettinu í vörklass, góðan þegar, og er bara, já, herriðu, blessaður, og maður heyrir í... Bara já, þú þarft að gera þetta svona. Einmitt, þetta er alvöru. Já, vel haldið svona. Heyrðu, Ásgeir, takk hérlega fyrir komuna og gangi þér ótrúlega vel. Takk, sem leið. Eitt ár eftir. Eitt ár eftir. Og svo bara, svo heldur þú kannski áfram nám eða eitthvað? Já, hver veit. Hver veit. Næði tíma til að hugsa það. Já. Framtíni björt. Framtíni björt. Við ætlum að taka örtutli og höldum svo áfram og vindum okkur næsta deild.